Músculos de la expresión facial. Cuello. Músculos de la expresión facial. Músculos cutáneos de la cabeza y de la cara, son pequeños y movilizan la piel. Se distinguen en cutáneos del cráneo, auriculares, de los párpados, de las cejas, de la nariz y de la boca. La mayoría son pares. Músculos cutáneos del cráneo. Se distingue el occipito frontal, el cual tiene un vientre occipital que se inserta detrás de la línea nucal superior y de la apófisis mastoides, y un vientre frontal que se inserta a los lados de los arcos superciliares. Ambos vientres están unidos por una aponeurosis epicraneal. Músculos auriculares. Se desarrollan en los órganos de los sentidos del oído. Músculos de los párpados y de las cejas. Músculo orbicular del ojo, circunscribe el borde de la órbita. Cuenta con una porción orbitaria y una porción palpebral. Esta es la porción central del músculo. Actúa de manera de un esfínter, cierra la hendidura palpebral. Músculo corrugador superciliar. Se inserta en sentido medial sobre el hueso frontal. Deprime la ceja medialmente cuando se contrae. Músculos de la nariz. Músculo prócer, situado sobre el dorso de la nariz. Se extiende de los cartílagos laterales y huesos nasales hasta la piel de la región frontal. Músculo nasal. Porción transversa, se origina sobre el dorso de la nariz y se dirige hacia el surco de la nariz donde se mezcla con las fibras del músculo depresor del tabique nasal. Porción alar, se extiende desde la parte inferior del ala de la nariz y se inserta en el borde posterior del cartílago alar. Dilata el orificio de la narinas. Músculo depresor del tabique nasal. Se sitúa debajo de las narinas. Estrecha el orificio de la narinas y desciende el ala de la nariz. Músculos de la boca. Músculo orbicular de la boca. Está situado alrededor de la hendidura oral. Su porción labial constituye el verdadero esfínter oral. Músculo elevador del labio superior y del ala de la nariz. Músculo elevador del labio superior, van desde el borde orbitario inferior y los huesos nasales hasta la cara profunda de la piel del labio superior. Músculo de la boca. Músculo elevador ángulo de la boca. Se origina en la fosa canina. Se entremezcla con el músculo del labio superior. Músculo cigomático mayor y menor. Se insertan en el hueso cigomático, el menor adelante y el mayor atrás. Terminan en la comisura labial. Músculos de la boca. Músculo risorio, se extiende desde la piel de la región parotidea hasta la comisura labial y termina sobre la piel de la comisura y sobre la mucosa. Eleva el labio superior y separan las comisuras. Músculos de la boca. Músculo depresor del ángulo de la boca, se extiende desde la línea oblicua de la mandíbula hasta la comisura labial. Desciende la comisura labial. Músculo mentoniano, músculo vertical que se inserta sobre la mandíbula, cerca de la línea media. Músculos de la expresión facial. Estos músculos aseguran la mímica, la expresión de la mirada así como las acciones para la visión, la alimentación y la fonación. Los músculos cutáneos del cráneo se encargan de la elevación de las cejas y de la piel de la frente. Los músculos de los párpados protegen el ojo y permiten la apertura de la hendidura palpebral para denotar sorpresa, esfuerzo y angustia. Los músculos de la nariz modifican las dimensiones de las narinas. Los músculos de los labios intervienen en la alimentación, fonación y mímica. Músculos de la masticación. Temporal. Origen, suelo de la fosa temporal y cara profunda de la fascia temporal. Inserción, punta y cara medial de la apófisis coronoides y borde anterior de la rama de la mandíbula. Inervación, ramos temporales profundos del N. Mandibular. Función, eleva la mandíbula y cierra los maxilares. Las fibras posteriores producen retrusión de la mandíbula protruida. Macetero. Origen, borde inferior y cara medial del arco cigomático.
Inserción, cara lateral de la rama de la mandíbula y apófisis coronoides. Inervación, N. Mandibular, NCV3, a través del N. Macetero, que entra en la cara profunda. Función, eleva y protruye la mandíbula y luego cierra los maxilares. Las fibras profundas producen una retrusión mandibular. M. Pterigoideo lateral origen. Cabeza superior, cara infratemporal y cresta infratemporal del ala mayor del esfenoides. Cabeza inferior, cara lateral de la lámina pterigoidea lateral. Inserción, cuello de la mandíbula, fosa pterigoidea, disco articular y cápsula de la articulación temporomandibular. Inervación, N. Mandibular a través del N. Pterigoideo lateral del tronco anterior, que entra en la cara profunda. Función, si actúan de forma concertada inducen una protrusión de la mandíbula y depresión de la barbilla. Cuando actúan por separado o de forma alterna provocan los movimientos laterales de la mandíbula. M. Pterigoideo medial origen. Cabeza profunda, cara medial de la lámina pterigoidea lateral y apófisis piramidal del hueso palatino. Cabeza inferior, tubérculo del maxilar. Inserción, cara medial de la rama de la mandíbula debajo del orificio mandibular. Inervación, N. Mandibular a través del N. Pterigoideo medial. Función, cuando se contraen de manera conjunta ayudan a elevar la mandíbula y los maxilares, cuando actúan por separado protruyen el lado maxilar y cuando lo hacen de manera alterna determinan un movimiento de trituración. Cuello. Principal vía de comunicación entre la cabeza, el tronco y las extremidades. Contiene muchas estructuras importantes para la vida. Músculos, glándulas, arterias, venas, nervios, vasos linfáticos, tráquea, esófago y vértebras. Huesos del cuello. El esqueleto del cuello está formado por las vértebras cervicales, el hueso iodes, manubrio del esternón y las clavículas. Vértebras cervicales. H. Iodes. Manubrio del esternón. Clavículas. Hueso iodes. Móvil, se sitúa en la parte anterior del cuello, a la altura de la vértebra C3. Está suspendido por músculos que la comunican con la mandíbula, apófisis estiloides, cartílago tiroides, manubrio del esternón y la escápula. No se articula con ningún otro hueso. Está suspendido de la apófisis estiloides por los ligamentos estiloideos y unidos con fuerza al cartílago tiroides. Está compuesto por el cuerpo y las astas mayores y menores. Astas mayores. Astas menores. Cuerpo. Fascia del cuello. Fascia cervical superficial, capa fina de tejido conectivo subcutáneo entre la dermis y la fascia profunda. Contiene nervios, vasos sanguíneos y linfáticos, ganglios, grasa y aloja al músculo platisma. M. Platisma. Fascia cervical profunda. Se compone de 3 capas faciales, la de revestimiento, la pretraqueal y la prevertebral, sujetan las estructuras profundas del cuello. Se condensa en torno de la arteria carótida común, vena yugular interna y el nervio vago para formar la vaina carotídea. Fascia cervical profunda. Fascia de revestimiento. Es la más superficial de todas, rodea todo el cuello, cubre al músculo trapecio y esternocleidomastoideo. Se inserta superiormente en línea nucal superior, apófisis mastoides, arcos cigomáticos, bordes inferiores de la mandíbula, hueso iodes y apófisis espinosas de las vértebras cervicales. Da revestimiento a las glándulas submandibulares y a la glándula parótida. El ligamento estilomandibular es una modificación engrosada de esta capa. Se inserta inferiormente en manubrio esternal, clavículas, acromion y espinas escapulares. Fascia de revestimiento. Capa pretraqueal es fina, solo está en la porción anterior del cuello. Se extiende hasta el tórax a partir del hueso iodes y se mezcla con el pericardio fibroso del corazón. Encierra los músculos infraiodeos, glándula tiroides, tráquea y el esófago. Fascia pretraqueal, capa prevertebral.
Forma una vaina tubular para la columna vertebral y los músculos asociados como los escalenos y los cervicales profundos. La fascia se extiende desde el cráneo hasta las vértebras T3, donde se une con el ligamento longitudinal anterior. F. Prevertebral. F. Revestimiento. F. Pretraqueal. Músculos superficiales y laterales del cuello. El cuello contiene 3 músculos superficiales y laterales. Platisma. Esternocleidomastoideo. Trapecio. M. Trapecio. M. EGM. M. SM. M. Platisma. M. Trapecio. Triángulos del cuello. Se usan para facilitar el estudio del cuello. El límite de ambos, el triángulo anterior y el triángulo posterior, es el músculo EGM. Triángulo posterior. Límite anterior, borde posterior del EGM. Límite posterior, borde anterior del músculo trapecio. Límite inferior, tercio medio de la clavícula, entre el trapecio y el EGM. Vértice, donde se reúnen los músculos EGM y el trapecio en la línea nucal superior. Techo, formado por la fascia de revestimiento de la fascia profunda. Suelo, integrado por los músculos que cubren la capa prevertebral de la fascia cervical profunda. Subdivisión del triángulo posterior. Contenido. Triángulo occipital. Parte de la vena yugular externa, ramos posteriores del plexo cervical, nervio accesorio, troncos del plexo braquial, arteria cervical transversa y ganglios cervicales. Triángulo supraclavicular. Arteria subclavia, 3 porción, parte de la vena subclavia, arteria escapular, ganglios linfáticos supraclavicuales. Triángulos del cuello. Triángulo anterior. Límite anterior, línea media del cuello. Límite posterior, formado por el borde anterior del EGM. Límite superior, formado por el borde inferior de la mandíbula. Vértice, en la escotadura yugular, supraesternal, del manubrio. Techo, creado por el tejido subcutáneo que contiene el platisma. Suelo, formado por la faringe, la laringe y las glándulas tiroides. Subdivisión del triángulo anterior. Contenido. Triángulo submandibular, digástrico. Glándula submandibular ocupa casi todo el triángulo, ganglios linfáticos submandibulares, nervio hipogloso, nervio miloioideo y porciones de la vena y arteria faciales. Triángulo submentoniano. Ganglios linfáticos submentonianos, pequeñas venas que forman la vena yugular anterior. Triángulo carotídeo. Vaina carotídea con la arteria carótida común y sus ramas. Vena yugular interna y sus afluentes y nervio vago. Arteria carótida externa y algunas de sus ramas. Nervio hipogloso y raíz superior del asa cervical, nervio accesorio, tiroides, laringe y faringe. Ganglios cervicales profundos y ramos del plexo cervical. Triángulo muscular. Homotraqueal. Músculos EGM y esternoioideo, glándulas tiroides y paratiroides. T. Submandibular. T. Submentoniano. T. Carotídeo. T. Muscular. Músculos suprayoideos. Origen. Inserción. Inervación. Acción principal. Miloioideo. Línea miloioidea de la mandíbula. Rafe y cuerpo del yoides. N. Miloioideo, ramo del N. Alveolar inferior del N. Mandibular. Eleva el hueso yoides, el suelo de la boca y la lengua durante la deglución y el habla, sacar la lengua. Genioioideo. Espino mentoniano inferior de la mandíbula. Cuerpo del hueso yoides. C1 a través del nervio hipogloso. Tracciona el hueso yoides en sentido hacia, corta el suelo de la boca y ensancha la faringe. Estiloioideo. Apófisis estiloides del H. Temporal. Ramo cervical del nervio facial. Eleva y retrae el hueso yoides elongando el suelo de la boca. Digástrico.
Vientre anterior, fosa digástrica de la mandíbula. Vientre posterior, escotadura mastoidea del hueso temporal. Tendón intermedio para el cuerpo y el asta mayor del H-yoides. V. Anterior, N. Miloioideo, ramo del N. Alveolar inferior. V. Posterior, N facial. Deprime la mandíbula, eleva el hueso yoides y lo endereza durante la fonación y la deglución. M. Vientre anterior del digástrico. M. Miloiodeo. Vientre posterior del M. Digástrico. M. Estiloiodeo. M. Geniliodeo. M. Estiloiodeo. Vientre posterior del M. Digástrico. Vientre anterior del M. Digástrico. M. Miloiodeo. M. Geniliodeo. Músculos infraiodeos. Origen. Inserción. Inervación. Acción principal. Esternoioideo. Manubrio esternal y extremo medial de la clavícula. Cuerpo del yoides. C1, C3 a través de un ramo del asa cervical. Deprime el hueso yoides después de elevarlo durante la deglución. Homoioideo. Borde superior de la escápula cerca de la escotadura supraescapular. Borde inferior del hueso yoides. Deprime, retrae y endereza el hueso yoides. Esternotiroideo. Cara superior del manubrio esternal. Línea oblicua del cartílago tiroides. C2 y C3 a través de un ramo de asa cervical. Deprime el hueso yoides y la laringe. Tiroioideo. Línea oblicua del cartílago tiroides. Borde inferior del cuerpo y asta mayor del hueso yoides. C1 a través del N. Hipogloso. Deprime el hueso yoides y eleva la laringe. M. Tiroiodeo. Porción superior del M. Homoiodeo. M. Esternotiroideo. Porción inferior del M. Homoiodeo. M. Esternoiodeo. Estructuras profundas de cuello. Músculos prevertebrales. Los músculos prevertebrales o laterales y anteriores del cuello se encuentran detrás de la fascia profunda del cuello, capa prevertebral, situados en el piso del triángulo anterior y posterior del cuello. Músculos vertebrales anteriores, C. Anterior. M. Largo del cuello. M. Largo de la cabeza. M. Recto anterior de la cabeza. M. Recto lateral de la cabeza. Músculos vertebrales laterales, T. Posterior. M. Esplenio de la cabeza. M. Elevador de la escápula. Músculos escálenos, anterior, medio y posterior. Estructuras profundas del cuello. M. Recto anterior. M. Recto lateral. M. Largo del cabeza. M. Largo del cuello. M. Escaleno medio. M. Escaleno anterior. M. Escaleno posterior. Músculos anteriores profundos del cuello. Origen. Inserción. Inervación. Acción principal. Largo del cuello. Tubérculo anterior de la vértebra C1, cuerpos de C1 a C3 y apófisis transversas de las vértebras C3 a C6. Cuerpos vertebrales de las vértebras C5 a C3. Apófisis transversas de las C3 a las C5. Ramos ventrales de los nervios espinales C2 y C6. Flexiona el cuello y los rota al lado contrario si actúa el músculo de un solo lado. Largo de la cabeza. Porción basilar del hueso occipital. Tubérculos anteriores de las apófisis transversas de C3 a C6. Ramos ventrales de los nervios espinales C1 a C3. Flexiona la cabeza. Recto anterior de la cabeza. Base del cráneo, justo delante del cóndilo occipital. Cara anterior de la masa lateral de la vértebra C1.
Ramos del bucle entre los nervios espinales C1 y C2. Recto lateral de la cabeza. Apófisis yugular del hueso occipital. Apófisis transversa de la vértebra C1. Flexiona la cabeza y contribuye a estabilizarla. Músculos laterales profundos del cuello. Origen. Inserción. Inervación. Acción principal. Esplenio de la cabeza. Mitad inferior del ligamento nucal y apófisis espinosas de las 6 primeras vértebras torácicas. Cara lateral de la apófisis mastoides y tercio lateral de la línea nucal superior. Ramos dorsales de los nervios espinales cervicales medios. Flexiona lateralmente y rota la cabeza y el cuello hacia el mismo lado. Los dos actuando extienden la cabeza y el cuello. Elevador de la escápula. Tubérculos posteriores de las apófisis transversas de la vértebra C1 a C4. Parte superior del borde medial de la escápula. N. Dorsal de la escápula C5 y nervios espinales cervicales C3 y C4. Eleva la escápula e inclina la cavidad glenoidea hacia abajo y rota la escápula. Escaleno posterior. Tubérculos posteriores de las apófisis transversas de las vértebras C4 a C6. Borde exterior de la 2 costilla. Ramos ventrales de los NN. Espinales cervicales C7 y C8. Flexiona o lat. El cuello, eleva la 2 costilla durante la INSP. Forzada. Escaleno medio. Cara superior de la 1 costilla, surco posterior de la A. Subclavia. Ramos ventrales de los NN. Espinales cervicales. Flexiona o lat. El cuello, eleva la 1 costilla durante la INSP. Forzada. Escaleno anterior. Apófisis transversa de las vértebras C4-C6. 1 costilla. NN. Espinales cervicales C4, C5 y C6. Eleva la primera costilla, flexiona el atcuelo y lo rota. M. Recto anterior. M. Recto lateral. M. Esplenio de la cabeza. M. Largo de la cabeza. M. Elevador de la escápula. M. Escalenos. M. Largo del cuello. Vísceras del cuello se disponen en 3 capas. Capa endocrina, tiroides y paratiroides. Capa respiratoria, laringe y tráquea. Capa alimentaria, faringe y esófago. Faringe. Es la porción del aparato digestivo situada detrás de la cavidad nasal y bucal y se extiende más abajo de la laringe. Va desde la base del cráneo hasta el borde inferior del cartílago cricoides y hasta el borde inferior de la vértebra C6. Su diámetro máximo 5 centímetros se encuentra en el plano del dioides y el mínimo en el extremo inferior donde se continúa con el esófago, 1.5 centímetros. La pared posterior se apoya sobre la capa prevertebral de la fascia cervical profunda. Faringe se divide en 3 porciones. Nasofaringe, detrás de la nariz y encima del paladar blando. Orofaringe, detrás de la cavidad bucal. Laringofaringe, detrás de la laringe. Nasofaringe. Faringe, paladar blando, orofaringe, arco palatofaríngeo. Cumple una función digestiva. Limita arriba con el paladar blando, por abajo con la base de la lengua y a los lados con los arcos palatogloso y palatofaríngeo. Se extiende desde el paladar blando hasta el borde superior de la epiglotis. Arco palatofaríngeo. Arco palatogloso. Base de lengua. Faringe. Orofaringe. Amígdalas palatinas, son agrupaciones de tejido linfático a cada lado de la orofaringe entre los arcos palatinos. El lecho amigdalino lo forman el músculo constrictor superior de la faringe y la lámina fibrosa y fina fascia faringobasilar, faringe laringofaringe, hipofaringe, laringofaringe. Queda detrás de la laringe.
Se extiende desde el borde superior de la epiglotis y los pliegues faringoepiglóticos hasta el borde inferior del cartílago cricoides, donde se continúa con el esófago. Detrás, la laringofaringe se relaciona con los cuerpos vertebrales C4 a C6. Sus paredes laterales están formadas por los músculos constrictores medio e inferior. La pared interna está formada por los músculos palatofaríngeo y estilofaríngeo. La laringofaringe se comunica con la laringe por la pared anterior. Laringofaringe. Faringe. Músculos de la faringe. Se compone de una capa muscular circular externa y otro longitudinal interna. La capa circular externa, compuesta por los tres músculos constrictores, acortan la faringe durante la deglución y la fonación. La capa longitudinal interna, compuesta por los músculos palatofaríngeo, estilofaríngeo y salpingofaríngeo. M. Constrictores, circunferenciales. M. Longitudinales. Faringe fascia faringobacilar. Músculos constrictores. M. Constrictor superior. M. Constrictor medio. M. Constrictor inferior. Músculos de la faringe. Músculo. Origen. Inserción. Inervación. Acción principal. Capa externa. Constrictor superior. Gancho pterigoideo, rafe pterigomandibular, extremo posterior de la línea amiloidea de la mandíbula y caras laterales de la lengua. Rafe medio de la faringe y tubérculo faríngeo situado en la porción basilar del hueso occipital. Raíz craneal del N. Accesorio a través del ramo faríngeo del N. Vago y del plexo faríngeo. Constriñe la faringe durante la deglución. Constrictor medio. Ligamento estiloioideo y asta superior, mayor, e inferior del hueso yoides. Rafe medio de la faringe. Raíz craneal de N. Accesorio como antes y ramos de los nervios laríngeo externo y recurrente del vago. Constrictor inferior. Línea oblicua del cartílago tiroides y caras laterales del cartílago cricoides. Músculos de la faringe. Músculo. Origen. Inserción. Inervación. Acción principal. Capa interna. Palatofaríngeo. Paladar duro y aponeurosis palatina. Borde posterior de la lámina del cartílago tiroides y caras laterales de faringe y del esófago. Raíz craneal del N. Accesorio a través del ramo faríngeo del N. Vago y del plexo faríngeo. Eleva, acorta y ensancha, la faringe y la laringe durante la deglución y la fonación. Salpingofaríngeo. Porción cartilaginosa de la trompa auditiva. Se une al palatofaríngeo. Estilofaríngeo. Apófisis estiloides del hueso temporal. Borde posterior y superior del cartílago tiroides y palatofaríngeo. N. Glosofaríngeo. X. M. Salpingofaríngeo. M. Estilofaríngeo. M. Palatofaríngeo.